Kamabhelo la ngozondo kubona uqunto mafonda bezitho nontanda kuphakanyiswa. Namhlanje is Saturday, is 15th of January 2022. Siphethe ntoni? Isaturday kaloku lusuku loncoko lapho sesincokole khona sicebisane sifundisane sikhulisane sikhuthazane sidiza amahlebo. Namhlanje siphethe umba wokukhohlakala kwabantu abathweleyo. We are specific ke namhlanje sithetha ngaba scam. Yabona, those who scam can be lo mntu uthi uzokunyanga, can be lo mntu uthi uzokunceda in one form or the other. This is a person who uses vulnerability ukuthi you have a need at a particular time and then akuskeme to take every cent from wena. Sincokola ngaloo nto ke namhlanje. Singekangeni ke kuyo into yokhohlakala kwabantu abathweleyo. Sithi wena mntu osafuna ungena kwisikolo samayeza, iform is still active. Wena mntu ofuna uncokola naye ubhele wenze appointment, either uyenza ngokuba ucela i-link okanye uye kuyo iwebsite yethu. Ikhona into ethi book an appointment okanye schedule an appointment, ilo language isetyenzisiweyo. Sincokole iba yi-hour ke mntana omhle, sincokola nawe utsho into zakho, sizi-analyze, sikhupha umkhombandlela ngowazi kwethu into zasemayezeni, into zasesihlweleni. Masingene ke kuyo ke incoko yanamhlanje, ukukhohlakala kwabantu abathweleyo. Sitshilo uba namhlanje sifuna uncokola ngebali lomntu who got scammed ngabantu abathweleyo. Lo mntu got scammed to a point ukuthi bamshiya engenanto. Ukungabi nanto ke mntana omhle kuba kungabikho ne-TV le yobukela, kungabikho nesofa le, kungabikho nebhedi le, kuba kaloku le nto yesiscam ithi khupha imali, ingathi yezinto yakho khupha imali. Aba bantu ke banayo indlela yokukungena. There's what we call entry point. As entry points are areas of your vulnerability. Ihambe lento kwezinye cases zidibanise nokuba ukhe wancokola nabanye abantu and then istory sakho ended up sifika kwaba bantu who scam you. Here are entry points. Number 1, iba yinto yasemsebenzini. You see, emsebenzini une-problem ne-boss, awupromotwa wena. Emsebenzini unengxaki ne-colleague, emsebenzini they give you too much work, emsebenzini. So all these problems zasemsebenzini zihambe zikustresse, zikufrustrate, ube ready to do anything to solve le problem. I-family problems nazo zihambe. Umzekelo, kukhona abantu umntu athi apha ekhaya ndiyidonki yalapha, apha ekhaya ndiyimwenza, apha ekhaya. You know, this genuine concern yakho yokubune problems zasekhaya that you're not resolving within efamilini, kubekho umntu ucapitalize kulo problem, akuskeme. Number 3, zingxaki zasekuthakathweni. Uyile kwabheli yofuna uncedo, waya kwabani, waya kwadlamini, waya kwakhambule, waya kwamkhize, kwamukwena. At the end of the day, you ended up with umntu who will scam you in the process yokubana wena ufuna ukuncedakala. Number 4, omnye umntu unengxaki zasesihlweleni, omnye ngumuntu ofamba uyathwasa, uhlenyuka ke ngoku athe bekulogobela, amphumela yekomnye, aphuma yekomnye, uzama ukuncedwa. In the process yokuzama ukuncedwa uphele ugula nezinto ezingamahlahla ezizawuthatha ubomi bakho zibumise. Kubekho number 5 ke number 5 deserves no sympathy. Ngumntu lona ofuna ubomi obungcono, whatever that means. Umve xa ithetha umntu wakhona athi ndifuna ubomi obungcono, ndifuna udla kamnandi, ndifuna uphila ngcono. Those are people who end up scammed nabo because ufuna into angayaziyo. Those people really deserve no sympathy. Ngabantu abangonyeliyo ile ndawo bakuyo, ngabantu abafuna into ezikhawulezayo, abo bantu banjalo. So masigxininise, they deserve no sympathy. Nezinye ke izizathu. Masingene kulo ibali bantu abahle. Eli bali ke ndiyafuna ukulitshayelela ngelithi, I'm not telling a specific story because I didn't get a permission, but I'm weaving stories ezihambe ziyelelane that will be about abantu abathweleyo scamming you. I'll weave 2 or 3 stories uku-illustrate the point and the intention ke bantwana abahle. By the time we are done, sisibongozo sisicela ukuthi wena mntu nawe uwe victim yesithwalo, ingaske sincokole nawe where your voice will be kwezi
are they called airwaves, ezi-waves zo-YouTube? Loo nto iyo ingaske nawe eyakho ivoice ifikelele, isave the people, whether wawuthwele, kwakuthwelwe kokwenu, you had a partner ithwele, but you are a victim of ukuthwala in one form or the other. Sisherelane so that sibe na a lot of abantu who would have been victims zokuthwala basaveke, abanye bayibone bayabona ke ngabathwele bafuna ukundiskema umuntu abaleke. Masingene kweli bali ukwenzela ukubana sithi siphelwa leli xesha sibe seligqibile. Apha njengoba sithethe ngezi entry points, I just want to start ibali. Apha sinomntu apha, this is a family, I'm not specific. This is a family, le family lena has a problem. We don't want to specify in nature a problem. It could be any of those. Here's a call esuka kulo mntu who tell you ukuthi bani ndingubani ndithunywa ngumkhulu wakho. Unengxaki enje. Abantu bakokwenu bayafuna ukukuncedisa, bathumele mna oko ndithandaza ubusuku bonke izolo ukwenzela ukubana ndide ndikwazi ukufumana inamba yakho. Ndiyinikwe ngabantu endingabaziyo out of ukuthandaza, bafike ngethongo. I got your number, your name, your address. Uhlala endlini engunamba bani. Then you are convinced ukuthi lo muntu uthunywa ngabantu abadala. Let me tell you, don't judge me if mna I fell into this scam. Kuba aba bantu njeba kukho amayeza ekuthiwa ngoomathithibala nje, awabo oomathithibala amayeza lawo ahamba adibane nezilwane, bayayithithibalisa ingqondo. I'm telling you, giving ubhele luthetha nawe as an example, nam I got scammed ekomani. Ingqondo iyalala mntanomhle, ilale uzawuvuka xa sebemkile kube ngonoba I was a victim. Ndizamuthi baza kukufonela bakuthi bazingqondo and then xa se udom, they tell you a story. There's always a cover story that deals with the problem onayo. Once you get sucked into the story, then you will start to pay. Ezimali aziqali zothusa ecaba hayi kufunwa i-150 yoposa ezaba yi-courier cost plus i-600 rand yamayeza bomba hayi zelawuzi 750 uthumela imali bathi la mayeza azawunceda ku-this and that. Before you know it, kukho inqwaba yamayeza, umkhulu wakho bathe umkhulu wakho. What they want to achieve, they warm you up so that bazokuku-invite okanye bazi-invite close to where you live, apho uzawudibana nabo. Nisenoye emfuleni kuthi uyogezwa, usenoye ethafeni kuthi uyophahla, usenoye elwandle kuthiwa kuyokwenziwa whatever. You are sucked mntanomhle, and aba bantu aba, once you get sucked, you will disown any person ongekho kule nto. Ukuba ngumzali wakho zama ukukucebisa, you are gone from lo mzali. Ukuba ngumntanakho, even if is your husband, you will disown lo mntu lowo because uyakubambezela kule nto oyiphathelwa ngaba bantu. These people, either they come from Mozambique, Malawi, or Nigeria, but they now work with Abantu balamazwe ethu. But what you need to know, ixesha elininzi abazuthetha language yakokwenu. If ungumuntu who's speaking, they will be mhlawumbi Swati speaking. If you are Xhosa speaking, they can be Zulu speaking. They can be Sotho speaking. If masiba nesixhosa sakho bayasazi, but you can tell engoma Xhosa. That is one of indlela uqondo bandazi njani mana abantu ubade bazi lapho ndiphangela khona. You are sucked in. Bayigqiba ke kule case. I don't want to drag this story. These stories, but this particular one, that pained me. Esingafuna usibalisa. Le family lost everything. Kuthengiswa i-TV kuyonikwa aba bantu, kuthengiswa isofa kuyonikwa aba bantu. When it went to extremes, kwathengiswa nebhedi le kulalwa kuyo, kwayobhatalwa aba bantu ingathi kubhatalwa imali yeziporho. There was another case yelinye lady nalo, umntana abantu usuke eMonti, i-boyfriend yasemthatha wasuke eMonti wohlala emthatha in this very cozy neighborhood, wahlala pha enikwa everything ayinidayo. Njengoba ehlala apha le ndoda imhlalise apha ayinanto iyenza naye, if you know what I mean. Imani ifika ingxamile iphume ihambe. But if uthi ndifuna i-3,000 iyafakwa, ndifuna i-200 iyafakwa, whatever I need, i-rent iyabhatalwa, i-grocery khona, xa ifuna i-Uber ikhona, yonke into ayifuna ikhona. Kukho ikhasi kuthiwa yiloni ityesi, this store
very old box esahlala impahla, kukho lo tyesi, kuthi ungayivuli le tyesi. Umntana abantu uhleli naloo nto yesithwalo sendoda ethweleyo. These stories, ingaske sidibane nomntu ke othi, I have a story that I want to share, because you see, when you weaving someone's story, ayifani naxa umntu ezibalisela ibali. The intention bantwana bahle kukuthi masingabi scammed. Njengoba ndisitsho, I got scammed, that was around 2014. Ekomani, kulanda kuthiwa kukwanonesimall, I got scammed. Xa bekuskema, abazuthi khuphi imali ethile, iba ngothi imali ekhoyo endicinga ndingancedisa ngayo, because apha ingathi uyancedwa. Nawuqomba ndifuna uncediswa kule process yokuncedwa, you understand? And then by the time uvula amehlo, they are gone, you have nothing. So bakhona abantu who were involved kwezo scams injalo, bakhona abantu were victimized izinto zasemakwabo, abanye abaphangelwe swispeak, abanye cannot get imitshato, abanye abakwazi uzinza noba bathi bafuna uzinza phi, because kaloku bona basuka kwimizi eyayithwele, abanye zizithwalo zasema next door ziba affectile. The intention ke bantu abahle yokubana let's try as much as possible to drum in noise against isithwalo. The intention kukubana esikwaziyo ukubanceda bangayi kuyothwala, bangayi ukuba siyakwazi ukusindisa abantu engeba baskenyiwe zizinto zokuthwala, basinde abantu bakuthi. If we can achieve that, so sikhangele ke mntana omhle, siza ku-interviewer, uthethe, ubhele will talk to you, uthethe. If mhlawumbe we decide ukuba ibe recording yakho from beginning to end, ubalise your story and then siyishiye injalo, let's do that. I joined i-group yaseZimbabwe kuthiwa Zimbabweans Confession Against Isithwalo, whatever. There's that group yabantu baseZimbabwe. There are people who are confessing. I tried to contact one of them, but I don't know what happened. Andikwazanga ubhaqa mntu. So if you have abantu ababe victimiziwe nawe, let's talk to them so that sikhulisane, sibe nolwazi. Abantu baskemayo bangafumani mntu athi noba uyaskema, angabhaqi mntu afike si-clever sonke kuba sifundisene. Masiyekeni ngolo hlobo ke ilale siyipikishe tomorrow, Sunday the 16th of January, Camagu. Khawunisize simalade njoyisalala, khawunisize somandla njoyisalala, khawunisize somandla njoyisalala, khawunisize somandla njoyisalala, khawunisela wakumama wojusulala, khawunisela wakumama wojusulala, khawunisize somandla njoyisalala, khawunisize somandla njoyisalala, anjosulakala, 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 khawunisize somandla njoyisalala, khawunisize somandla njoyisalala, amanjosulakala, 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 khawunisize somandla njoyisalala, khawunisize somandla njoyisalala, jibizelela wakumama wojusulakala, jibizelela wakumama wojusulakala, khawunisize somandla njoyisalala, khawunisize somandla njoyisalala, jibizelela wakumama wojusulakala, jibizelela wakumama wojusulakala, amanjosulakala, amanjosulakala, amanjosulakala.